Un attimo, un attimo. 3, 2, 1. Taglia un pezzetto. Un altro, un altro. Io ce li ho tutti, grazie, tutti conservati. Grazie, grazie. Questo è importantissimo. Alla grande. No, tu che cogli? No, io il sospetto l'avevo, ma tu me l'hai comprato.